d'alternance, plein de joie en puissance et de force inutile. Son front de jour en jour plus proche de l'argile. Il est des temps où l'homme, endurci, ne sent rien que le choc des désirs brutaux contre les siens. Il marche devant lui les spectacles du monde, passe sans l'enrichir d'une image féconde. Tout à coup l'amour vient, lumineux, triomphal, et l'homme qu'attirait un paradis banal, le dédaigne y se de nouvelle espérance. Des faits accoutumés changent de résonance, son courage grandit devant les actions, son esprit a des heures d'où naissent des rayons, ses rêves, saccadés comme un feu d'artifice, vont du rose avenir au pourpre sacrifice. Il vit avec ceux-là qui, d'un geste hautain, jetèrent au chacal un luxueux destin pour un instant d'amour, de folie et d'extase. Il revoit dans l'histoire, oscillant sur leur base, les lourds événements, rochers superposés, que lança sur le peuple où retint un baiser. Toute une mer d'émotions lui s'agite. Il saisit, par son cœur que le sang précipite, le rythme de la vie au sein de l'univers. Le majeur des étés, le mineur des hivers, les modes alternés en quoi tout recommence. Le rire des fruits mûrs, le songe des semences, et l'aspiration profonde de la nuit qui prépare le jour de travail et de bruit. Des blocs d'ombre, soudain, se barrent de lumière. Il comprend la pensée inscrite en la matière par ceux qui, rayonnant d'aimer et d'exister, expriment leur ivresse en œuvre de beauté. Des plus hauts aux plus bas, il voit partout les êtres, commandés par l'amour, se chercher, se connaître, créer des fleurs, des nids, des ruches, des maisons, des groupes, des cités, des forêts, des buissons. Et vibrant, il respire au centre de la vie. Riche de sa pensée active et rajeunie, à la femme du rêve, il accourt la portée, tel un prodigieux bouquet diamanté. Cependant que déjà monte, comme une flamme, l'orgueil qui de nouveau desséchera son âme. Il est des soirs de lassitude où l'on se dit, au lieu de déclarer le plaisir interdit, pour assouplir un art qui nulle part ne mène, au lieu de s'entêter des jours et des semaines, à rendre par des mots un élan virtuel, qu'il ferait bon d'atteindre, à chaque effort, un ciel, d'inventer, en flânant, des romans fantastiques, de s'entourer de fleurs, de femmes, de musique, d'écouter sur le bord du fleuve les grillons, qu'il serait doux d'avoir l'âme d'un papillon. Et l'on s'en va amusant, mais, ô matière épaisse, matière envahisseuse, enlisante maîtresse, on ne s'approche pas impunément de toi. Le rêve de laisser devient désir étroit. Lentement le regard de poussière se voile. Les mots perdent leur don d'imagier. Une voile n'évoque plus les beaux paysages lointains. La pensée apparaît, un labeur surhumain. On l'écarte et bientôt, en sachant plus l'usage, on est forcé d'entendre en soi le bavardage de tous les appétits bornés et primitifs. Les minuscules faits et les besoins chétifs forment une broussaille opaque où l'on végète dans la trouble stupeur de l'herbe et de la bête. Un jour on se revoit comme au temps merveilleux, où se tressaient dans l'air des symboles de feu, où des actes obscurs démasquaient leur puissance, où l'on tendait les bras, ivre de connaissance,
où l'on improvisait des chants à la beauté. Là, maudissant sa chute à l'animalité, on reprend, forcené, l'assaut des altitudes, jusqu'à ce qu'on retombe, un soir de lassitude.